хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакха волча Дала йоах: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا», йоах лакха волча Дала. Лакха волча Дала амар деш йоах Дала Къуръан чу: «ألا تعبدوا إلا إياه», оаш Ӏибадат ца дар, йоах Дала, «إلا إياه», лакха волча АллахӀа мара. Оаш деш долаш дола Ӏибадат, йоах Дала, цӀена АллахӀа де оаш, йоах, лакха волча Даьла духьа, оаш деш дола Ӏибадат Даьла духьа хургдолаш, наха моттийта доацаш, наха хьона хетийта доацаш, оаш деш дола Ӏибадат АллахӀа де оаш, йоах, из лакха волча Даьла цаӀ веш, из лакха волча Даьла воккха веш, «وبالوالدين إحسانا», йоах Дала. Шоай даьцеи-наьнацеи дика хилалаш, йоах Дала, Къуръан чу амар деш хьона. Даьцеи-наьнацеи дика хила, йоах лакха волча Дала. Бусалба саг даьца-наьнаца дика мишта хила веза аьнна аьлча, къамаьл царца деш хана къамаьлагахьеи, царна эша долча хӀамангахьеи, цар малагӀа долаш дола, цар хьажа долаш дола хӀамангахьа бусалба саг ший даьца-наьнаца дика хила везаш ва, малагӀа долаш дола, царга оалаш дола дош тӀехьа кӀаьдагӀа дола дош оалаш хьона. Из бахьан долаш йоах из Дала Къуръан чу: «فلا تقل لهما أف», уф яхаш дола дош тӀехьа ма алалахь царга, йоах, хьо кӀаьдвеннав аьле дӀахайте, малагӀа долаш дола, уж кӀорбаьб аьнна царна хетта доацаш из Ӏа аьлча, «وقل لهما قولا كريما», Ӏайха царга оалаш долаш дола дош, йоах лакха волча Дала, кӀаьдагӀа долаш дола, къахетаме долаш дола, дикагӀа долаш дола дош алалахь, йоах, хьай даьгеи наьнагеи хьона. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Иштта хьона къахетаме кӀаьда хилалахь царца, йоах лакха волча Дала хьона. ТӀаккха иштта йоах лакха волча Дала: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا», цу хьай даьна-нанна дуӀа деш хила, йоах хьога лакха волча Дала, уж Даьлагара бехаш, царна гешт дар дехаш дуӀа деш хила, йоах лакха волча Дала хьона. ТӀаккха бусалба сага хьона хьакъ да, Дала хьона укх Къуръан чу хӀама яхар, ший даьца-наьнаца дика хилар, ший даь-наьна мутӀахьа хилар, вай къаман нах хьона, вай къаман кагий нах даим цӀена хиннаб, ший даьна-нанна мутӀахьа болаш, ший дас-нанас яхар деш, хӀаьта хьона е ха-зама дӀа мел йодача ханахьа, адамашта юкъе зулам чу мел долча ханахьа, корта бохабеш бола хӀама чу мел йолча ханахьа, даьца-наьнаца лерхӀам боабаьб хьона, уж мел луш йолча, харцахьа мел луш йолча, цу молхаши, цу хӀамаши дезалашка, даьца-наьнаца барт, даьца-наьнаца гӀулакх, царца эхь-эздел гӀулакх доадайтад цу хӀамаша хьона. ТӀаккха бусалба саг мишта хила веза аьнна аьлча, ший цӀен чудоагӀаш долаш дола из мо дола зулам юхатохаш, ший даь-наьна юхь еш, из ше менначул тӀехьагӀа, ше харц хӀама дечул тӀехьагӀа цар ший юхь, цу ший даь-наьна юхь ше йоайийла кхераш, иштта хьона бусалба саг кхераш хила веза зуламах хьона. Из зулам цӀа чудаьнначул тӀехьагӀа, цӀагӀа из чудоале, мехка из чудоале, юрта из чудоале, малагӀа метте хьона, из корта бохабеш бола хӀама хьона, из во хӀама, малагӀа долаш дола ирча гӀулакх бусалба наха юкъе чудаьнначул тӀехьагӀа, цу мо долаш долча хӀамо хьона тӀехьа тӀабоагӀаш бола кагий нах толабу цар, наха юкъе хӀама дохаду цар, бусалба наьха барт бохабеш дола хӀама да из, бусалба наьха гӀулакх дохадеш дола хӀама да из, Даьла дин дохадеш дола хӀама да из хьона. ТӀаккха из мо долаш дола хӀамаш да, бусалба наха хьакъ дац ший мехка чукхахьар, уж хӀамаш ме наха юкъе доаржадар, цу мо долча хӀамашта ший дезал тӀехьа ба болаш, уж мо долаш дола во хӀамаш ший дезалашта Ӏомаде, ший дезал, из мо дола во хӀама Ӏомаде доацаш, ший дезал юхатоха беза даьзи-нанази хьона. Доал де деза ший дезалашта, ший дезал мичахьа лелаб ховргдолаш хьона. Иштта хьона روي, дийцар, أن شابا قال لسيدنا عمر بن الخطاب, цхьан зӀамсаго аьлар Ӏумар бин ХаттӀабага, رضي الله عنه: «إن لي أما بلغ منها الكبر ولا تقضي حاجتها إلا وظهري مطية لها». Ӏумар бин ХаттӀабага аьлар цхьан къонахчо тӀаваха хьона. Иштта хьона нана-йиший, аьнна, аьлар цо, ха яьнна, дукха ха яьнна, къаьна йолаш, цхьаккха хьона ший гӀулакхара гӀулакх чакх ма даккха цо, إلا وظهري مطية لها, иштта хьона из сай нана аз сай букъ лелаеш мара, аьнна, иштта хабар, къамаьл дийцар цо Ӏумар бин ХаттӀабага. «فهل أديت حقها، فهل أديت حقها», аьнна, аьлар цу къонахчо, цу сай наьна хьакъ дӀаденна дий аз, Иззал аз букъ тӀа лелаеш, цун мел долаш дола гӀулакх чакхдоаккхаш, из букъ тӀа аз лелаеш, цун хьакъ дӀаденна дий аз, аьнна, аьлар цу къонахчо Ӏумар бин ХаттӀабага. قال, цу Ӏумар бин ХаттӀаба аьлар: لا, денна дац Ӏа, цу хьай наьна хьакъ дӀаденна ваьнна вац хьо, иззал Ӏа из букъ тӀа лелаяь яле. قال: لم, хӀана денна дац аз, аьнна, аьлар цу къонахчо Ӏумар бин ХаттӀабага. قال, цул тӀехьа аьлар Ӏумара, رضي الله عنه: لأنها, хӀана аьлча, كانت تصنع بك ذلك وهي تتمنى بقاءك. Тхьовра цу нанас хьона, хьо лелавеча хана, хьо мархавелла, хьо гиъ велла, хьо лелавеча хана, цу нанас лелаваьвар хьо, аьлар Ӏумар бин ХаттӀаба хьона, хьо къахетам беш, хьо вахар сатувсаш, хьона хӀама хилар кхераш, хьона зулам хилар кхераш, хьох дог лазаш цо лелаваьвар хьо, وأنت تصنعه وتتمنى فراقها, Ӏа леладеш дола хӀама, из хьай нана гиъ елла Ӏа леладеш дола хӀама, وتتمنى فراقها, из хьай нана дӀаялар сатувсаш, цу наьнацара къасташ дола дехьа хьадар кхезаш, иштта лелаеш Ӏа из хьай нана, аьнна, Ӏумар бин ХаттӀаба аьлар цунга, из бахьан долаш цу хьай наьна хьакъ дӀаденна варгвац хьо, мел чӀоагӀа Ӏа из букъ тӀа лелайой, аьнна. Иззал сий долаш сага даи нанеи цар лерхӀам бари, царца хоза гӀулакх доацадари саго хьона. ТӀаккха тахан Даьла пайхамара яхача тайпара, даьца-наьнаца дика долаш, къахетам болаш, вай тахан из даьца-наьнаца дика хулаш долаш дола хӀама хьона ва гӀулакх, ва хоза гӀулакх доадой хьона, цӀаккха хьона хан Ӏохала вай наькъа юха чударгдац из хоза гӀулакх цӀи денчул тӀехьа. Из бахьан долаш Элчано иштта аьнна къамаьл да хьона, зулам чудалалехьа амар делаш нахага мо хӀама ма де аьле, из зулам цӀи чуденчул тӀехьа из юхатоха, из зулам дӀадаккха хала хургда шоана адамашта, аьнна. قال ابن عمر, аьлар, رضي الله عنهما, لرجل, цхьан къонахчунга аьлар Ибн Ӏумар яхачо: أتفر من النار وتحب أن تدخل الجنة؟ Дала хьона хьай дегӀ жожагӀатена юхатеха, Дала ший Ӏазапах хьо юхатеха, وتحب أن تدخل الجنة, Дала хьо хьона ший къахетаме йолаш йола, сий долаш йола ялсмале чу чувахийтар сатувсий Ӏа, дезий хьона из хӀама, аьнна, аьлар Ибн Ӏумара. قال, цу къонахчо аьлар: إي والله, дезар сона из, аьнна, аьлар цо. قال: أحي والداك؟ Хьа да-нана дийна дий, аьнна, аьлар цо Ибн Ӏумара. قال, аьлар: عندي أمي, аьлар цу къонахчо, нана я са дийна, аьнна. قال ابن عمر, аьлар цул тӀехьа: فوالله لو ألنت لها كلام, Ӏа цунца, хьай наьнаца Ӏа деш долаш дола къамаьл Ӏа кӀаьддойя, Ӏа къахетаме дойя, وأطعمتها الطعام, Ӏа цунна даар лоаттадойя, لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر, доккхий къиноех хьо юхакхетте лакха волча Дала из ялсмале чу вохийтаргва хьо, аьнна, аьлар цу Ибн Ӏумара цу къонахчунга хьона. Иззал хьона сий долаш да даь-наьна лерхӀам бар, даьца-наьнацара хоза гӀулакх лоаттадар, хьай нана, хьай да хьона, иштта хьона хьай да-нана гаргара болаш бола нах а хьона, цу даь-наьна гаргара болаш бола, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший наьнаца хоза гӀулакх леладаь болаш бола, ший наьнаца вошал леладаь болаш бола нах, цун ший наьна юхь яь болаш бола нах, наьха сий деш хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший нана дӀаяьнначул тӀехьагӀа хьона. Царна совгӀаташ кхухьаш, цар царнашка хоза гӀулакх леладеш, иззал ший нана дукха езарах, ший наьна сий деш хьона. Иштта бусалба сага хьакъ да хьона ший даьца-наьнаца гӀулакх леладаь болаш бола нахацара гӀулакх дукха ца дар, цар хьона юхь яр, хӀана аьлча, цун да дӀаваьнна вале, цун нана дӀаяьнна яле, хьона ший даьца-наьнаца лерхӀам ба из цу наха лелабеш хьона. وعن ابن مسعود-гара дийцар, رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀуда дийцар, Даьла Элчано йоах аьнна. قال, аьлар цо: أحب الأعمال إلى الله الصلاة لوقتها. Эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал, аьлар Элчано хьона, ший хана чухь деш долаш дола ламаз да-кх, аьнна. ثم, цул тӀехьагӀа, بر الوالدين, даьна-нанна мутӀахьа хилар да-кх, аьлар Элчано. ثم الجهاد في سبيل الله, цул тӀехьагӀа Даьла наькъа тӀа деш долаш дола гӀазот да шоана, аьнна. Иззал Элчано хьона белгалдаьккха хьадувцар, даьца-наьнаца дика хилар, мел масал из деза да хьона. Ший хана чухь деш дола ламаз къаьстта хьона бусалба сага тахан ламаза ханаш ухийташ дола хӀама хьона, ламаза нах юхабетталуш дола хӀама адамашта юкъе даьржад из хӀама хьона. Нах мекъа ба ламазгахь Далла Ӏибадат дара хьона, лакха волча Дала яхаш дола хӀама кхоачашдара. Из ламаз эггара хьалха Дала къематдийнахьа хоаттаргдолаш дола хӀама да из, Дала хьона из ламаз бахьанца эггара хьалха Дала Ӏазап дергдола хӀама да из, Дала хьона тӀадилла долаш дола паразех пхи параз да из бусалба сага хьона. ТӀаккха бусалба саг мишта хила веза аьнна аьлча, ламаз ха яьлча, ший долаш дола болх водаш из вале, хьона наькъа из водаш вале, малагӀа долаш дола хӀамаца, из дина хӀамаца из хоттавенна вале, ший дина хӀама дита-дита, ламаз хӀама, дина гӀулакх хьалхадоаккхаш, Дала шийга яхаш долаш дола, важиб долаш дола хӀама кхоачашдеш хила веза бусалба саг хьона. ХӀана аьлча, укх дунен чу бусалба наха йоаккхар, саго йоаккхаш йола ха кӀезига ха мара яц, Дала Хьайга яхаш долча хӀаман хьо мутӀахьа волаш, Дала хьайга ма де аьннача хӀамах хьо юхакхеташ ца хилча, кхоана лакха волча Далла хьо духьал эттачул тӀехьагӀа мишта цу Далла юхь ийца духьал вахавал хьо, мишта фу аьнна хьона уйла ийца духьал вахавал хьо цу Далла, лакха волча Дала хьона хьай къахетам бар ца тувсаш, иштта Элчано аьнна хӀама да хьона: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن, аьннад Элчано хьона. Оаш деш дола ламазаш, аьннад, хӀара ламаза юкъе йоагӀаш йола хо, аьннад, цхьа ламаз Ӏа шоллагӀа долаш дола ламаз деш юкъа лакха волча Дала гешт ду хьона, аьннад, Ӏа даь долаш дола зӀамига юкъе. Иштта да хьона пӀаьраска ди, шоллагӀа дола пӀаьраска ди хьатӀадоагӀаш, царна юкъе долаш дола къинош гешт ду хьона, мархий бутт мархий беттагара цу юкъе кхача, цу юкъе дола къинош лакха волча Дала гешт ду хьона, аьннад. Иззал сий долаш дола ламаз, иззал сий долаш дола Ӏибадат да из ламаз яхар. Иштта да хьона Элчано аьнна хӀама да хьона, бусалба саг, бусалба кераста юкъе латташ дола пардо малагӀа яр аьнна аьлча, ламаз да, аьннад, из ламаз Ӏа дите, мекъала Ӏа хьа ца деш дите, хьона Даьла са керастал дар Ӏа, аьнна. Цунгахьа хӀаьта Ӏаламнаха башха баьнна къамаьл да, из керастал яхар Ӏаламнаха аьннад, саг кераста ва аьнна, из мекъа вале цо ламаз дита дале, аьнна. ХӀаьта хьона дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха кераста вац аьннад саг, ламаз дита саг. Иззал кхераме хӀама да из, бусалба саго ламаз дитар, ламаз хьа ца дар, цун лерхӀам боабар, ламаза лерхӀам боабар. Сахьата Ӏа дийнахьа Далла Ӏибадат дечул тӀехьагӀа Даьла хьакъ дӀадале воалл хьона, Дала хьайга яхаш долча хӀаман мутӀахьа хиле воалл хьо хьона. Из мо долаш дола хӀама Ӏа ламаз деш ца хилча, малагӀа дезалашта кхоана, малагӀа дика хьеха воалл хьо, малагӀа дезалашта фу Ӏомаде воалл хьо хьона, хьо ламаз деш веце, Дала яхар хьо деш веце, пайхамара яхар деш веце хьона. وقد سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо аьлар Элчанга, عليه الصلاة والسلام: أي المسلمين خير؟ Эггара дикагӀа волаш вола бусалба саг малагӀа вар, аьнна. قال, Элчано аьлар: من سلم المسلمون من لسانه ويده, ший меттагӀара, ший кулгагӀара бусалба нах маьрша битар ва-кх, аьнна, Элчано аьлар, эггара дикагӀа вола бусалба саг из ва-кх, аьнна. ХӀана аьлча наха зулам деш вола саг хьона, меттаца хьо зулам деш вале, маьженца хьо зулам деш вале, хьона из мо долаш дола, маьженца Ӏа хьадеш дола, меттаца Ӏа хьадеш дола зулам наха юкъе дараш, из зулам Ӏа цаӀ, Ӏа мо долаш дола хӀама бусалба саго дӀадоладаьчул тӀехьагӀа, из мо хӀама наха юкъе дараш, хӀана аьлча мо хӀама цӀа юкъе Дала доладелча, из саго юхатохаш ца хилча, амар-нахьи деш из юхатохаш ца хилча, из мо долаш дола зе хӀама, из мо долаш дола наха, бусалба наха дина зулам деш дола хӀама дӀа-хьа дараш, из хӀама, из дӀа-хьа даржачул тӀехьагӀа дӀадахьа кхалхул, из наха юкъера дӀадахьа кхалхул из хӀама хьона. Из бахьан долаш бусалба саг ший меттагӀа, ший маьженагӀа доал деш хила веза, ший дезалашта доал деш хила веза, ший дезал мичахьа лел, ший дезало фу леладу, бусалба дин царна Ӏомадеш, Дала, пайхамара яхаш долча хӀаман тӀа зӀамига болча хана денз цхьа, царна дика хӀама Ӏомадеш, иштта хила веза бусалба саг хьона. Иштта Даьла овлияша аьнна хӀама да, Ӏа хьа дегӀа зӀамига волча хана дӀадаьккха долаш дола мо хӀама цӀаккха хьона, кхы из мо хӀама юха хьа дегӀа хьа ца кхеташ, Далла хьона духьал ваха, Далла Ӏибадат дара хьона. Из мо хӀама кхы хьо тӀагӀоргвоацаш атта хул хьона, зӀамига волча хана дӀадаьккха долаш дола мо хӀама хьона. Из мо хӀама Ӏа зӀамига волча хана Ӏа Ӏомадаьчул тӀехьагӀа, хьо воккхачул тӀехьагӀа, хала хул хьона из, Даьла овлияша из дӀадаккха. Иззал из мо хӀама саго Ӏомадар, дегӀа Ӏомадар, иззал хала да из сага хьона ший дегӀ нийсдар, из мо хӀама цо Ӏомадаьчул тӀехьагӀа хьона. قال عليه الصلاة والسلام, иштта аьнна, Элчано аьнна къамаьл да: لا يدخل الجنة نمام, наха юкъе мотт бетташ вола саг, аьннад Элчано хьона. Нахагара къамаьл хьаийдеш, из кхычунга дӀакхухьаш, наха юкъе хьона хӀама толхадеш вола саг, аьннад, наха юкъе мотт бетташ вола саг, аьннад, наха юкъе хӀама дохадеш вола саг, из саг ялсмале чу гӀоргвац хьона, аьнна, Элчано цӀи яьккхай цунах хьона. Из мо долаш дола хӀамаш адамашта юкъе дукха латт, саго цхьаннех доацар дувцаш, наха юкъе мотт бетташ, наха ца доагӀар дувцаш, цу мо долча хӀамаша наха юкъе гаргало хоадаяь, наха юкъе хьона безам хоадабаьб цунах хьона. Гаргалонаш хедаю цу хӀамаша хьона. Иштта Элчано аьнна хӀама да-кх хьона, عليه الصلاة والسلام, гаргало хедеш вола саг лакха волча Дала ший хоадавергва шоана, гаргало хотташ вола саг лакха волча Дала ший хоаттавергва шоана. ТӀаккха из гаргало хоадаяр яхар мо хӀама да из, Дала хьо дӀахоадаваьчул тӀехьагӀа Дала хьо хоадавар яхар овлияша аьннад цу метте хьона, Даьла Элчано яхаш дола къамаьлага, Дала хьо дӀахоадавар бахьан малагӀа дар да, Дала хьо дӀахоадавар белгало малагӀа яр аьнна аьлча, бусалба саг хьо ламаза дӀаэттачул тӀехьагӀа, хьо ламаз де этташ, хьо Далла Ӏибадат де этташ, Даьла хьо дег чура хеставар, дег чура Ӏа Даьла хеставар хала хургда хьона, Дала хьона ший хеставар марзолан хоттаргвац хьо аьнна, иштта цунах маӀан даьккхад цунах Даьла овлияша хьона. Из бахьан долаш Даьла хаьдагӀа волаш вола саг Далла Ӏибадат дара хьона мекх хургва из саг хьона. Далла мутӀахьа хилара, дег чура Даьла хьехавара хьона, хьо гаргалонаш хотташ вале хьона Дала атта дергда хьона, ший хоттавалар Дала атта дергда хьона, ший хеставар Дала атта дергда хьона, Далла Ӏибадат дара атта дергда хьона Дала, Элчан суннат лорадара атта дергда хьона Дала. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Лакха вола Даьла дукха веза волаш шо дезаш дале, йоах. Лакха вола Даьла марзлонах, Даьла везарах шо хоттавала шо дезаш дале, йоах. Элчано яхаш долча хӀаман тӀехьа гӀо шо, йоах. Элчано яхар де оаш, йоах. Элчан суннатах хоттале шо, йоах. ХӀана аьлча, Элчан суннат да эггара чӀоагӀа бусалба саг иманах хотташ вола саг, эггара чӀоагӀа бусалба саг иманга сомавоаккхаш вола саг, иманга саг сомаваккхар. Иззал сий долаш да из Элчан суннат яхаш дола хӀама хьона. ТӀаккха из Элчан суннат лорадеш вола саг, цу Элчан суннатаца цхьаннахьа лерхӀам беш, цунца цхьаннахьа хоза гӀулакх лоацаш, ше леладеш дола суннат наха моттийта аьнна доацаш, цӀена Даьла духьа дег чура леладе деза ше леладеш дола суннат хьона. ТӀаккха дег чура из леладар, хьо цхьа волча ханахьа Элчан суннат леладеш ва хьо, наха юкъе хьо волча ханахьа суннат леладеш ва хьо, наха юкъе хьо вола волча из леладеш, дӀакъайлаваьлча хьо из Элчан суннат хьо леладеш веце, хьо дин леладеш веце хьона, из наха моттийта хӀама хул цунах хьона. ТӀаккха из наха моттийта яхаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, иштта Элчано аьнна хӀама да цунах, شرك خفي, къайлагӀа дола ширк да из аьнна, из Далла Ӏибадат ца дар да из, наха Ӏибадат дар лоархӀ цунах хьона. Ӏа леладеш дола хӀама Даьла духьа ца хилча хьона. Иззал Даьлагахьара кхераме да саго хьона наха моттийта хӀама леладар, Ӏа оалаш дола дош наха моттийта Ӏа оале хьона, Ӏа леладеш дола хӀама, Ӏа деш дола ламаз, Ӏа дешаш дола Къуръан наха моттийта Ӏа леладеш дале, лакха волча Дала цунна маьл язбац хьона, Дала къоабалдац хьогара Ӏа деш дола Ӏибадат. Мел дукха Ӏа из Далла Ӏибадат дой хьо, Дала къоабалдац хьогара Ӏа Даьла духьа хьа ца деш дола Ӏибадат хьона. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах Ӏабдуллахь бин Ӏумар бин Ӏас яхачо. قال, Элчано аьлар: من الكبائر, доккхагӀа дола къиной кхы да шоана, аьлар, شتم الرجل والديه, شتم الرجل, къонахчо хьона мудар алар, والديه, ший даьга-наьнага мудар алар, царна мучӀоагӀара цар цӀи яккхар, из доккхагӀа дола къиной кхы да шоана, аьнна, аьлар цо. قالوا, тӀаккха Элчан асхьабаша аьлар: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه, цхьаккха саго хьона ший даьга-наьнага иштта мудар аргдий, аьнна. قال, аьлар цо: نعم, Элчано аьлар: نعم, аргда-кх, аьнна. يسب أبا رجل فيسب أباه. Ӏа наьха даьга, Ӏа наьха наьнага хьона мудар оале хьона, наха хьох хьа даьга-наьнага хьааргда хьона, ويسب أمه فيسب أمه, Ӏа нагахьа санна наьха наьнага, наьха даьга, наьха наьнага Ӏа нагахьа санна мудар оале, Ӏа дӀааларах тара хьога хьааргда хьона, из Ӏа дӀааьнна дола хӀама Ӏа хьай даьга-наьнага аьннад хьона, аьнна, Элчано аьлар. Из бахьан долаш доккхагӀа дола къиной кхы да аьнна, Элчано белгалдаьккхад из хӀама, наха из мо долаш дола мудар алар, наьха даьга, наьха наьнага из мо долаш дола во хӀама алар хьона. ТӀаккха цу мо долча воча хӀамах бусалба саго ший мотт лорабе беза, ший нийят лораде деза хьона. Хьо овлияаш, йоах, Даьла раьза хилва царна, Даьла овлияаш, йоах, нагахьа санна бусалба саг, йоах, из дегӀ даим цӀенде дезаш хӀама да хьона из, йоах, куралла цӀенде дезаш, наха моттийтара из дегӀ цӀенде дезаш да хьона, йоах, даим цӀена, къематдийнахьа хьадаллалца эггара хала дола Ӏибадатал Ӏибадат да из, аьнна, Даьла овлияаша белгалдаьккхад из хӀама. 40 лет аз Ӏибадат деш, аьннад Даьла овлияаша, эггара сона халагӀа дола Ӏибадатал Ӏибадат да, аьннад, сай уйланна тӀа аз цӀендар хьона. Уйланна цӀендар яхар мишта да хьона, куралла сай дегӀ юхатохар, наха моттийтар хӀамах лу из сай дегӀ юхатохар, эггара сона халагӀа дола Ӏибадатал Ӏибадат дар из. Из бахьан долаш, из уйланна тӀа яхаш дола хӀама хӀара дийнахьа, хӀара минута хьона, хӀара метте хьона нийсде дезаш, тоаде дезаш да из Ӏибадат. Из дегӀ нийсдар яхаш дола хӀама саг валлалца сага, ший дегӀаца цхьаннахьа сага хьона бе болх ба из, ший дегӀ нийсдар хьона. ТӀаккха бусалба саг, хьо хьай дегӀ нийсдеш веце, цу мо долча хӀамах хьо юхакхеташ веце, воча хӀамах хьо юхакхеташ веце, цӀаккха хьона Даьлах хьо хотталургвоацаш иззал хӀама кеглургда хьа дегӀацара хӀама хьона. ТӀаккха хьагӀаьхаш йола хӀама адамашта юкъе чӀоагӀа яьржа хӀама я хьона. Къабил, ХӀабил яхаш ши воӀ хиннав Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна хьона. ХьагӀ хиларах цу Къабила ший воша ХӀабил вийнав цо хьагӀ лацарах хьона. Из хьагӀаьхаш дола хӀама наьха хӀама духадеш, наха юкъера барт бохабеш, наьха хӀама ирча доаккхаш хӀама да из хьагӀ яхар. Из адамашта юкъе тахан дукха даьржад, из хьагӀаьхаш йола хӀама тахан хьона, из хьагӀ лелаеш вола саг мишта сенах тара ва аьнна аьлча, цу метташка Даьла овлияаша йоах, нагахьа санна хьо нахаца цхьаннахьа бусалба сагаца хьо хьагӀ лелаеш вале, йоах, Дала хьона бусалба сага рузкъа далаш, Дала бусалба сага дин далаш, Дала бусалба сага дикадар даьчул тӀехьагӀа из хьо дезаш веце, хьагӀ хул цунах, из хьагӀ хьо лелаеш вале, хьога, йоах, хьона Даьла овлияаша, Дала денна долча ниӀматах хьо раьза ца хилар да из, йоах. Дала хьона цу сага дикадар даьчул тӀехьагӀа хьо цунна Дала яьча кхелан хьона хьо раьза ца хилар да из, йоах. Из мо долаш дола хӀама, бусалба сага цу мо долча хӀамах ший дегӀ юхатохаш хила веза, из хӀама ирча хӀама да, бусалба сага ца дезаш дола хӀама да из хьона. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Лакха вола Даьла, йоах Элчано хьона, لا ينظر إلى أجسادكم, шун дегӀамашка хьежаш вац шоана, йоах Элчано. ولا إلى صوركم, иштта хьона шун дегӀамашка, шун сибаташка хьежаш вац шоана, ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Шун дегамашка хьежаш ва шоана, йоах лакха вола Даьла хьона. وأعمالكم, аша лелаеш йолча Ӏамалашка хьежаш ва шоана, йоах лакха вола Даьла. ТӀаккха бусалба саго ший уйла-нийт нийсдеш хила веза хьона, нахацара ший уйла-нийт нийсдеш хьона. Ше деш дола Ӏибадат, ше леладеш дола ламаз хьона, ше леладеш дола хӀама лакха волча Даьла духьа цӀена хургдолаш, даим цӀена Даьлага сатувсаш, даим цӀена лакха волча Дала дикадар дедалар яхаш, Даьлагара бусалба наха, уммата хьона даим цӀена дуӀа деш хила веза цу хӀаман тӀа, ший дегӀа долаш дола во хӀама дӀадаккхаш Даьлагара дехаш хила веза, къаьстта хьона уж мо долаш дола хӀамаш хьо юхатоха, уж мо долаш дола хӀамаш саг куралла, гӀийбат деш дола хӀама хьона наха юкъе мотт биттийтара, из мо долаш дола дегӀацара во хӀама дӀадала дац сага хьона, Даьла Элчан сунната тӀехьа ваьнна, бусалба дино яхача тайпара, Элчан хӀама хьо леладеш веце, хьайга яхаш долаш дола, Элчано яхаш дола духьа ламаз хьо лорадеш веце, духьа ламаз ши ракаӀат хул, диъ ракаӀат хул, ялх, барх хул, уж эггара дезагӀа да барх ракаӀат дар да духьа ламаз. Иштта хьона бийсанна витр ламаз дар суннат да, 11 ракаӀат витр ламаз дар. Бийсанна хьалгӀатта хьона Ӏуйра ламаз ха гӀаллехьа, лакха волча Далла, Даьла духьа дӀаэтта-этта, хьай Даьлагара деха-дехаш, хьай дегӀ цу мо долаш дола Элчан суннаташ лорадеш, хьай дегӀ цӀена ца дойя, саг цӀаккха хьона цу дегӀо яхар да цо хьона, цу мо долча воча хӀамах юхакхетар, хӀана аьлча дегӀ воча хӀамага даим цӀена амар деш да из дегӀ хьона, из хьо нийсде эттачул тӀехьагӀа сага дукха ха еза из дегӀ, ший дегӀ нийсде хьона. Из дегӀ нийсдар яхар кураллеи, хьай дегӀа долаш дола къиноех из дегӀ юхатохаш, цу хьай дегӀа дика долаш дола хӀама хьо Ӏомаде эттача, дукха ха еза сага хьона, шу, ши шу, кхо шу, пхи шу, итт шу ха езаш хул сага хьона. Из дегӀ даим цӀена Ӏа нийсдеш, кӀаьд ца луш, из хьай дегӀа Ӏа доал деш хилча, Элчан суннат, Даьла Элчан суннат лорадеш, бусалба дино хьайга яхача тайпара, шариӀатаца сабар деш, цул тӀехьагӀа кхы цу дегӀо воча хӀамага амар дац хьога, Даьла овлияша хьаяхаш дола къамаьл да ер, цу дегӀо хьона кхы воча хӀамага амар дац хьога, цул тӀехьагӀа Ӏибадат яхаш дола хӀама, Даьлацара хӀама, Даьлаца гаргало мерзлу хьона, Ӏа сабар дар бахьан долаш Даьла Ӏибадат тӀа. Дала хьона лакха волча Даьла духьа, Ӏа Элчан суннат лорадар бахьан долаш, лакха волча Дала Ӏа Даьлагара Ӏа деш долаш дола дуӀаш хьона, Ӏа деш долаш дола Ӏибадат, цу хӀамо хьона Даьлагахьара, Даьлаца марзло, Даьлаца гаргало чӀоагӀа ва хьона. ТӀаккха: يا أيها الذين آمنوا, йоах лакха волча Дала, اجتنبوا كثيرا من الظن, наха тӀа во уйла яр хьона, цу хӀамах лоралелаш, йоах, хӀана аьлча, из хӀама хьона наха тӀа Ӏа во ераш йола уйла, из къа да хьона, йоах, إن بعض الظن إثم, из хьона моттийта Ӏа наха хьона тӀа Ӏа еш йола во уйлаш, йоах, из къа да хьона, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату, лакха волча Дала хьона. Иштта Элчано аьнна хӀама да-кх хьона, наьха Ӏовраташ, наха леладеш долаш дола хӀама хьона, наха къайлагӀа долаш дола хӀама, малагӀа долаш дола, къайлагӀа долаш дола хӀама, саго даь долаш дола къа дале, малагӀа долаш дола хӀама, цу хӀамаш тӀехьа, из хӀамаш наьха къайлагӀа дола къиной гучадоахаш, наха юкъе уж хӀамаш дувца-дувцаш, наьха къайлагӀа долаш дола хӀамаш наьха къайленаш гуча ма яха, йоах Элчано хьона. ХӀана аьлча, лакха вола Даьла хьо уж къайленаш гучайоахаш вале, уж наьха къайлагӀа долаш дола хӀама хьо гучадоахаш вале, лакха волча Дала хьа къайлагӀа долаш дола хӀама, цхьа хьо цӀагӀа волча хана Ӏа даь долаш дола къайлагӀа дола хӀама Дала гучадоаккхаргда хьа, йоах. Из бахьан долаш бусалба саг наьха Ӏовраташ, наьха къайлагӀа долаш дола хӀамаш хьона, наьха доахкаш дола бехкаш хьона гучадоахаш, уж наха тӀехьа детташ, уж хӀамаш леха-лехаш, наха юкъе хьона уж хӀамаш леладе мегаргдац бусалба саго хьона. ХӀана аьлча, Дала хьона Ӏа къайлагӀа даь долаш дола хӀама Дала гучадоаккхаргда хьона, Дала иман яхаш дола хӀама дег чу дутаргдац хьона лакха волча Дала хьона. Лакха волча Даьла духьа нагахьа санна хьай Ӏибадат, хьай хӀама Ӏа цӀена Даьла духьа хьадаь хьона, лакха волча Дала хьайга яхача тайпара Даьла хьехавеш, хьо Далла духьал воде, лакха волча Дала атта да хьона ше хоттавалар. Хьо гаргало хотташ вале, лакха волча Дала атта да хьона ше хоттавалар. Хьо Къуръан дешаш вале, Дала атта да хьона ше хоттавала, атта да хьона Дала. Хьайга яхаш дола ламаз цӀена хьо хьадеш вале, Элчан суннат лорадеш, ламазашта хьалха-тӀехьа доагӀаш дола суннаташ лорадеш, духьа ламаз лорадеш, витр ламаз лорадеш, хьайга яхача тайпара, Ӏуйра ламаз ха гӀаллехь хьалгӀатташ Далла Ӏибадат деш, хьо бийсанна Далла Ӏибадат деш хьо вале, хьа иман хилар белгало я хьона из, лакха волча Дала атта да хьона ше хоттавалар, атта да хьона Дала. Лакха волча Дала атта да хьона ше везар, атта да хьона лакха волча Дала. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا, йоах, хьай бусалба сага хьона дулх даар дезар хьона, йоах. ГӀийбат деш дола хӀама, иштта хьона бусалба саго хьона ший веший дулх даарах тара да из саго гӀийбат деш дола хӀама хьона. ГӀийбат яхаш дола хӀама адамашта юкъе чӀоагӀа даьржад, из мо долаш дола хӀама бусалба наха юкъе ца доагӀаш дола хӀама да из, хӀана аьлча гӀийбат деш вола саг ва хьона наха юкъера, хӀама дохаду цо хьона наха юкъера, вошал дохаду цо наха юкъе хьона, марзло юхаю цо хьона, гаргалча наьха хӀама дохаду цо хьона. Из бахьан долаш гӀийбат яхаш дола хӀама, наха юкъе мотт бетташ дола хӀама, уж мо долаш дола ирча хӀамаш, къинош наха юкъе доаржаде йиш яц из. Из мо долаш дола хӀама бусалба саг юхакхеташ хила веза, ший дезалашта доал деш хила веза, зӀамига болча хана денз царна хоза гӀулакх Ӏомаде долаш, дика гӀулакх Ӏомаде долаш, тхьовра хьона вай къаман доаллаш дола хоза гӀулакх, вай къаман доаллаш дола хоза хӀама Ӏомадеш, царна из хӀама дицлургдоацаш, из хӀама хьалхадоаккхаш, Элчано яхача тайпара, бусалба дина тӀа, Элчан суннат тӀа хьа дезал Ӏомабе хьона, хьа дезала во хӀама Ӏомаде хьона, во хӀама Ӏомаде долаш дола хӀама де хьа дезалашта. Хьо хоза гӀулакх, дика хӀама, Далла Ӏибадат, Далла хотталуш волаш дола хӀамаш Ӏа хьа дезалашта Ӏомаде хьо, лакха волча Дала иман яхаш дола хӀама Дала атта дергда хьона, имана хоттавала атта дергда хьона Дала, Дала, лакха вола Даьла хьехавар Дала хьона атта дергда хьона. «واتقوا الله», йоах Дала, «إن الله تواب رحيم», лакха волча Даьлах кхера шо, йоах Дала. Даьлах кхера шо, йоах, оаш къинош даргахьа, хьарам хӀама оаш леладаргахьа кхера шо, йоах, моча хӀама, во хӀама лакха вола Даьла эгӀазвугаш волча хӀамах кхера шо, йоах. «إن الله تواب رحيم», лакха вола Даьла шун тоба къоабалдеш ва шоана, лакха вола Даьла оаш дийхача дола шоана гешт дергдолаш ва шоана, йоах лакха волча Дала. Бусалба саг мишта хила веза аьнна аьлча, Даьлагара тоба деш хила веза каст-каста хьона, лакха волча Даьлагара дехаш хила веза ше даь долаш дола къиноех, Ӏа къинош даьдар аьнна, хьо каст-каста тоба деш вале, лакха волча Дала гешт дергда хьона Дала, хьа тӀехьара са хьалдаллалца Дала ха йиллай хьона укх дунен чу тоба де аьнна. ТӀаккха Ӏа даьча къиноех, Ӏа даьча хӀамаех декъаза ваьннав со аьнна ца хеташ, лакха волча Даьлагара тоба де хьона, дехке ваьле, АллахӀа хоаттале хьона, Дала къахетам бергба хьох. Лакха волча Дала иманагахь совдоахалда вай, лакха волча Дала иман тӀа чӀоагӀдалла, лакха волча Дала низ лолба вай хьона, вай дегӀа долаш дола во хӀама дӀа а даьккха, вай дезалашта доал дергдолаш, вай дезалашта дика хӀама Ӏомадергдолаш, Элчано яхаш дола хоза гӀулакх Ӏомадергдолаш, вайл хьона дӀа-хьа къахетаме хургдолаш, вайна юкъе латташ дола во хӀама дӀадоаккхаргдолаш, вайна юкъе хьона уж адам башха долаш дола хӀамаш дӀа а даьха хьона, вай къам лорадергдолаш, вай къаман юкъе барт хургболаш мел долаш дола хӀама хьаоттаде лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна, лакха волча Дала вай даь-наьна мутӀахьа хила а, цар сий де, цар лерхӀам бе лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна. Иштта хьона, вайга хьона Элчано яхача тайпара бусалба дина тӀа вай дӀагӀоргдолаш, Элчан суннат вай лорадергдолаш, лакха волча Дала яхача тайпара вай дӀагӀоргдолаш, Дала, лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна, лакха волча Дала цу хӀаман тӀа чӀоагӀдолда вай, лакха вола Даьла вайна кхоана раьза хургволаш, тӀеххьара хьона бусалба сага укх дунен чу эггара дикагӀа долаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, укх дунен чу дукха Ӏа яьккха йолаш йола ха лакха волча Даьла духьа, хьо Далла мутӀахьа волаш Ӏа йоаккха яле, тӀеххьара хьона хьо декъала хилар белгало цунца цхьана хьахул хьона, йоах Даьла овлияша хьона. Нагахьа санна дукха долаш дола хӀама Ӏа къинош деш Ӏа даьккха дале, тӀеххьара йолаш йола ха хьо декъаза хилар хьахийт хьона, йоах, цу хӀамо хьона. ТӀаккха бусалба саг мишта хила веза аьнна аьлча, укх дунен чу Ӏа дукха йоаккхаш йола ха лакха волча Далла хьона мутӀахьа хургволаш, лакха вола Дала яхар дергдолаш, лакха вола Даьла хьайна раьза хургволча тайпара, иштта хьона Даьла хьайна раьза хургволча тайпара укх дунен чу хьо дӀагӀоргволаш, тӀеххьара хьона хьуснул хотима оал цунах, саг декъала волаш валар, лакха вола Даьла хьехавеш, Даьлаца хьай дог долалуш, тӀеххьара хьай дӀакхалхар хургдолаш, иштта хьона укх дунен чу хьо тахан хьай могаш волча хана, хьай маьрша волча хана, Дала хьайна аьттув еннача хана, хьайна могаш хила йолча хана хьа, цу хьай могашлен царнашка хьо лакха волча Далла Ӏибадат де деза Ӏа, лакха волча Далла мутӀахьа хила веза хьо хьона. Кхоана хьо къавенначул тӀехьагӀа, хьо воаккханчул тӀехьагӀа атта хургдац хьона Далла Ӏибадат дар хьона. Лакха волча Даьлах хоаттавалар атта хургдац хьона. Из бахьан долаш тахан хьайна Дала денна долаш дола хӀама хьона, хьайна енна йола маьже хьона, хьайна денна дола дегӀ хьона, лакха волча Далла, Даьлага хотта деза Ӏа, Даьлах хотта деза Ӏа хьона, лакха волча Даьлага верза веза хьо цу хӀаман царнашка. Доккха ниӀмат да бусалба сага хьона могаш хилар. Из могаш хилар лакха волча Даьла духьа дӀаяхийта деза Ӏа хьона, Далла мутӀахьа волаш хьо хургволаш. Иштта хьона шайтӀа хьона эггара хала долаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, шайтӀа эггара хала долаш дола хӀама да бусалба сага, даим цӀа бусалба саго дехар, Веза хинна вола Даьла, тӀеххьара са валар декъала делахь са яхаш, шайтӀа букъ кагбеш дола хӀама да йоах из Элчано хьона. Из бахьан долаш шайтӀа мутӀахьа ца хулаш, шайтӀано яхар ца деш, лакха волча Даьлагара даим цӀена хьуснул хотима яхаш, тӀеххьара хьай валар декъала деха деза саго хьона. Иштта хьона из мо долаш дола хӀамаш лакха волча Дала лургда хьона, хьо нагахьа санна тахан хьай могаш волча хана, хьайна Дала е паргӀато еннача хана хьа, хьай паргӀато, хьай хӀама лакха волча Даьлага, Ӏа лакха волча Даьла хеставеш, лакха волча Даьлах хоттавенна, из хӀама хьай могаш хилар Ӏа лакха волча Даьла духьа дӀайохийта хьо. Лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна, лакха волча Дала барт цхьа болба вай. والحمد لله رب العالمين. Ший цӀерах цӀи хетта хилар хьо вай Дала. Ший лорах лораделла хьо. Элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллар-кх вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха Элча Мухьаммад.